Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu. Ici même, Bassin Labou, dans ce décor floral que nous avons l'habitude de voir chaque semaine. Alors, l'émission Clip pou zot, c'est une émission dans laquelle l'artiste ou bien monsieur, madame, tout le monde viennent et ici même, dans les studios de Bassin Labou ou au studio de Quartier Français, un petit peu plus bas, là-bas, de l'autre côté, hein. Et puis, c'est là où nou sava découvrir un petit peu sa tendance musicale. Mais pa bezoin de konèt tout sa, puisque l'artiste que nous reçoit aujourd'hui, hein, zot i koné ali déza, zot i koné sa tendance musicale, hein, séga, bien entendu, hein, lé slow, oui, sa li èm osi sa, hein. Ébin, figir azot ke zot i koné mèm son nom avan mi di azot, Jean-Pierre Boyer. Zot i koné Jean-Pierre Boyer ? Ébin, li lé avèk moin la. Koman sa va, Jean-Pierre ? Bonjour Jean-Claude, et merci de m'avoir invité, ça fait plaisir. Ah, c'est un plaisir, c'est un plaisir. Eh ben, c'est un honneur. Et alors, François qui est de l'autre côté, qui est un petit peu cocasse, vous connaissez François qui l'est, hein, l'a dit comme ça, Jean-Pierre, une fleur parmi les fleurs. Oui. Ah oui, voilà, Chloé la fé in plan là avec les fleurs à l'arrière. J'adore les fleurs en plus. Tu adores les fleurs, hein ? Il faut donner quand c'est vivant, les fleurs. Ah, c'est vivant, les fleurs. Mais oublie pas, dans une émission qu'on a regardée, on dit comme ça, attention, on a des fleurs ici que les vraies, et puis d'autres que les un petit peu plus faux. Ben oui, ma suivi l'émission hier, j'ai vu, tu as dit que pour la cause, pourquoi ? C'est à cause de la lumière. À cause des lumières, on est obligé de prendre des fleurs un petit peu artificielles, mais c'est joli quand même. Mais c'est joli quand même. Mais moi, à la maison, j'ai des fleurs artificielles, les gens, ils savent pas, mais comme ça, je suis tranquille quand je... Oui, imagine, tu mets un petit bouquet dans la salle de bain, comme ça. Ben oui, bien sûr. Hein, si tu mets des vraies fleurs, faut changer tous les jours. Et puis, si t'es pas là pendant une semaine, 15 jours, le truc, ça suffit. Ah, voilà, voilà. Non, mais moi, je suis pour. Avec une fleur artificielle, t'es tranquille pour tout le temps, hein. Exactement. Voilà. Hein, comme quoi que même une bonne artificielle vaut des fois quelques naturelles. Bien sûr, bien sûr, Jean-Claude. Pas valable partout, seulement. Ah ouais. Mais que tu vas faire. Jean-Pierre Boyer, Jean-Pierre Boyer que nous reçoit aujourd'hui dans cette émission, i apèl Clip pou zot. Le principe de l'émission, il est très simple, c'est que, en fait, le principe, c'est de découvrir un petit peu tendance musicale, kosa ou yèm, comme ça. Mais ma di, hein, tout à l'heure, en introduction, la pa bezoin demann aou tro kosa ou yèm, parske nou koné kosa ou yèm, hein. Oui. Séga, slow, hein. Na dot tandans konmsa k'ou yèm, ou ? Bossa nova aussi. Bossa nova aussi. Ouais, ben, toujours aimé ce petit côté latino, là. Ou na osi dé morso k'ou la shanté. Bien sûr, Oté Kafrine, il y a Mais qu'est-ce que t'as, Mais qu'est-ce que t'as, il y a ça, il y a Oté, il y a Mi Ama, Mi Ama, oui, en bossa nova. Mais ma toujours aimé parce que, je sais pas, ma toujours été attiré par cette tendance musicale. Ouais, ouais. Mais c'était aussi, il fut un temps de cela, hein, la mode, dans les orchestres aussi, on faisait toujours, ah oui, c'était ça. Voilà. Alors, mais faisait partie des orchestres à l'époque. On faisait par exemple trois slow et après il y avait une bossa nova. Ouais. Ça, c'est pour pouvoir séparer ça, non ? Ah, on a compris, alors. Ah, mi koné, mé lé de la génération aussi. Voilà. Ouais, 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 ouais. Après, ou bien un petit calypso aussi, des fois. Calypso, oui, ça aussi. Oui, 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 ouais. Après, ti séré séga, boum, boum, il y a tout qui bouge un peu, mais après, il revient, tac, dans l'autre pour draguer, parce qu'à l'époque, on draguait sur des slow. Ah, ouais, ouais, ouais. Maintenant, on drague, je sais pas comment, on se... On connaît pas. Ça, puis, mais bon, il faut s'attendre. Allez, je te drague. Non, non. Alors, nous, avant, c'était des mots doux dans les oreilles. Ouais. Et là, il y a accroche, tu vois. Avant, il y avait le contact. Ben, tu peux parler avec la femme de l'oreille, que tu fais un slow, tu dis, voilà, les choses qu'il faut dire. Mais aujourd'hui, mais je sais pas comment ils font avec le bruit, bam, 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 mais ben, voilà, peut-être ils ont une technique, mais, non, mais il y a une nouvelle technique, chaque génération a sa technique, hein, chacun son affaire, mais nous, c'est comme ça. Voilà, voilà, voilà. Hein, donc, mais quand même, Jean-Pierre, le slow et le séga, ils restent quand même votre musique de prédilection. Ah oui, c'est vraiment une musique c'est vrai, parce que, ouais, après, mi pé pa pasé in landroi san shanté in slow ou dé slow. Ouais, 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 ouais. É ma déza fé in foi, ben la di amoin, té, Jean-Pierre, poukoi ou la pa fé in slow ? Ma fé ke du séga, mi di, ouais, mais alors les gens, Ou lé ankor de ceux à La Réunion ici qui fait encore des clips de slow, qui fait encore des morceaux de slow, ou écrit encore actuellement des slow. Ben oui, parce que j'ai un public, j'ai pas envie de trahir mon public. Ouais, ouais. Et puis, mon public m'a aimé comme ça. Et puis, je crois jusqu'à la fin de mes jours, ils vont aimer ma tendance musicale, slow, séga, slow, séga. Ouais. Je suis comme ça maintenant, ils m'ont catalogué comme ça, je peux pas faire autrement. Ouais, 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 ouais. J'ai le côté sentimental et puis le côté de, pareil, comment dirais-je, le côté séga, ce côté des fois, c'est des histoires, comme Pistache, comme des trucs, le quotidien que je raconte. Il y a des histoires qu'on peut raconter dans un séga qu'on pourra pas raconter dans un slow et vice-versa. Exactement. Tu peux pas, des fois. Ah ouais. Parce que, comment te dire ça, un séga, par exemple, comme on dit, quand on veut moukater, faire de l'humour, on peut faire en séga. Mais en slow, on peut pas. On peut pas moukater en slow. Non. Non, c'est pas possible. On peut pas. Pas possible. Ah, c'est trop, c'est doux, c'est langoureux. Ouais, ouais. C'est pour séduire. Là, on parle d'amour, là, généralement. Généralement. Non, ouais, ouais, d'amour, la, konm dan, konm je dis, Finir ma vie avec toi, des slow, Reviens, je t'aime, ou, voilà, des mots doux. Ouais, ouais, ah ouais. Mé sé vré, mé apré, séga, sé plis le pop, konm ti fé, ti rod fé lé zorèy, sé ankor pa parèy, épi ou di sak ou pans, ou in pé d'imour, épi la vérité osi, épi, non, voilà, sé konmsa, mé voilà. Il y a des personnes ici à La Réunion qui font du séga et que vous aimez bien. Une jeune femme, je pense qu'elle est dans le sud, là-bas, elle s'appelle Médéris. Oui, j'adore cette fille, elle chante très, ah oui. J'adore la chanson de Médéris, les chansons de Médéris. Ah oui, j'adore. Non, parce que déjà, quand je suis arrivé ici en 2012, 2013, j'étais à Maurice. Et j'ai connu par le biais de Désirée François, parce qu'elle a fait son album avant moi là-bas. Et puis, c'est là que c'est eux, Evelyne, c'est ça la femme de Désirée ? La femme de Désirée François, oui, nou fé in ti koukou à Evelyne, hein, oui. Et Désirée aussi, coucou, qui nous regarde à Maurice. Et ils m'ont dit, voilà, ils ont fait une chanson pour elle, puis ils ont enregistré, et puis quand j'ai écouté, je me dis, putain, mais elle chante bien cette femme-là. Je connaissais pas avant. Et là, jusqu'à présent, je regarde ses clips, et puis elle est au top, hein, c'est une professionnelle. Ouais. Et j'admire beaucoup, puis elle a pas la grosse tête, elle est très simple. Mais dans ses ségas, il y a une petite connotation mauricienne quand même, non ? Oui, parce que, hein, elle chante même en mauricien. Ben oui, parce que les paroles, c'est fait souvent par Désirée François, et puis elle travaille avec les paroliers là-bas. Ouais, ouais. Mais ça me dérange pas, mais elle a quelque chose de plus que les autres, et puis j'adore ce côté professionnel qu'elle a. Ouais, ouais, ouais. Et ça, c'est important. Moi, j'aime bien, elle s'habille bien, et puis elle est tout populaire, quoi. La voix, pour moi, c'est important. Ouais. Son dernier morceau, son dernier séga, là, enfin, son dernier clip, hein, quand on parle de dernier, c'est clip, hein, chez nous, hein. Ka Dans Mon Séga, un clip qui a été réalisé à Maurice, parce que nous, on a les paysages de Maurice à l'arrière, et toujours avec cette connotation mauricienne à l'arrière. Ah, c'est super, ce clip-là. Nou ékout sa in ti kou, pétèt, la ? D'accord. C'est bon ? Ah oui, avec plaisir. Ok, alors, allez, c'est parti, Médéris avec Ka Dans Mon Séga. Et après, nou revien tout de suite parce que Jean-Pierre lé ankor la avèk nou, la, pendant un bon bout de temps, hein. Allez, c'est parti. Ah la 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 la, sa mèm nout sipor la mizik. Ah la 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 la, sa mèm nout dékor folklorik. Ah la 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 la, sa mèm nout langaz rényoné. Ah la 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 la, nou préfèr séga. Dépi moin té tou pti, moin la touzour ador la mizik. Moin lavé sa dan le san, séga lété mon préféré. Sa té i sonn souvan dan zorèy kan moin lété sèl. Sé la mizik mon péi, séga koulèr nout nasion. Dépi moin té tou pti, moin la touzour ador la mizik. Moin lavé sa dan le san, séga lété mon préféré. Sa té i sonn souvan dan zorèy kan moin lété sèl. Sé la mizik mon péi, séga koulèr nout nasion. Li lévé, li lévé sou la mé la-o. Li lévé kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné sou lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin roul sa. Li lévé, li lévé sou la mé la-o. Li lévé kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné sou lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin roul sa. Ah la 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 la, sa mèm nout sipor la mizik. Ah la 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 la, sa mèm nout dékor folklorik. Ah la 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 la, sa mèm nout langaz rényoné. Ah la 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 la, nou préfèr séga. Tan ke nora la vi, mi abandonra pa la mizik. Sa sé mon sèl plézir é mi rogard mèm pa lintéré. Séga la sé mon shoi, sa shanson tipik mon péi. Avèk ou san sèl, li lé témoin tout zénérasion. Tan ke nora la vi, mi abandonra pa la mizik. Sa sé mon sèl plézir é mi rogard gard mèm pa lintéré. Séga la sé mon shoi, sa shanson tipik mon péi. Avèk ou san sèl, li lé témoin tout zénérasion. Li lévé, li lévé so la min la-o. Li lévé kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné san lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li baté, li baté so la min la-o. Li baté kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné so lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin roul sa. Li lévé, li lévé so la min la-o. Li lévé kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné so lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin roul sa. Li baté, li baté so la min la-o. Li baté kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné so lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin roul sa. Li baté, li baté so la min la-o. Li baté kan li tann séga, li bezoin dans sa. Li tourné, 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 li tourné so lé kor ayo. Li tourné kan li tann séga, li bezoin dans sa. Eh ben voilà, Jean-Pierre toujours avec nous, qui est resté avec nous le temps de cette chanson, hein, oui, parce que de l'autre côté, là-bas, na dé jan antrinn fé in bon ti kari poisson rouge. Poisson rouge. Ah, poisson, oui, i èm sa, poisson rouge, hein. Ben écoute, il faut manger de poisson, c'est bon pour la mémoire. Faut manger de poisson, c'est bon pour la mémoire. Oui, parce que quand tu chantes, Jean-Pierre, avec tous les textes que t'as, ah, il faut retenir la tête, c'est vrai. Ah, oui, c'est pas évident pour nous. Il t'est arrivé déjà d'avoir des trous de mémoire en pleine scène ? Si, ça m'arrive, tu sais comment ? Quand je chante, des fois, je regarde quelqu'un et puis quelqu'un me dit, et puis je suis déconcentré. Là, ouais, là, tu perds le fil, des fois. C'est pour ça que des fois, je préfère pas faire salut quelqu'un, comme ça, il faut chanter, puis pas, ah, sinon, là, tu oublies les textes, le truc dans ta tête, les paroles qui passent à côté. Même si c'est des paroles que t'as chantées pendant 40 ans. Ben oui, tu peux avoir un trou. Est-ce qu'il y a des chansons qui datent de 40 ans ? Est-ce que tu, ah si, Tifila, j'ai fait, ben, ça fera 40 ans cette année. 40 ans cette année, Tifila. Ça, c'est une de tes premières chansons, ça. Premier 45 tours, premier 45 tours. Tifila. Sur vinyle ? Oui, sur vinyle. Sur vinyle, ouais. Petit 45 tours. Ouais, ouais. Il y avait deux titres, face A, face B, et j'ai fait en 80. En 80. Ben, ça fait 40 ans cette année. 40 ans, là, on est en 2020, ça fait 40 ans, hein. Et je chante toujours. Et elle a pas pris une ride, puisque souvent, t'arrives encore de chanter cette chanson-là. Ah ben, je chante toujours. Et les gens, ils aiment bien parce que, en plus, les paroles, je mets en valeur les femmes. Oui. Parce que, écoute bien les paroles de la chanson, j'ai dit, Tifila, elle vient pour danser, pas pour draguer. Ouais, ouais. Souvent, les hommes, ils pensent que les femmes, ils viennent au bal, ça y est, ça draguer. Non, cette fille-là dit non, je viens pour danser, séga maloya. Mi vé pa dragué, moin mi vé dansé. Et là, j'ai beaucoup d'admiration. Je dis, Tifila, sa malèr, sa. Ah, une histoire vécue il y a 40 ans de cela, ou bien sinon, c'est une histoire que j'ai connue, une fille que j'ai connue en métropole, une boîte de nuit à Paris, une Réunionnaise d'ailleurs. Et puis c'est là qu'elle m'a dit ça, parce qu'elle m'a dit, non, Jean-Pierre, voilà. Et je suis rentré le soir à la maison. Le soir même, j'ai écrit la chanson parce que ces paroles m'ont touché, parce qu'elle me dit, et c'est vrai, c'est une jolie fille réunionnaise, elle s'appelait Brigitte, mais je dirais pas comment. Et après, elle me dit, ouais, là, tout le monde, oui, vraiment, eh ben, mani pou dansé, tous les hommes créoles, té, quoi, et voilà, une Réunionnaise dans boîte de nuit, ça y est. Surtout en France. En France, ça y est. Après, beaucoup de créoles réunionnaises. Et puis, ça m'a touché, cette phrase-là. Et puis, le truc est venu, me dit, Tifila, ça va. Et c'est une histoire vraie, voilà. Ouais. Et en plus, c'est vrai, la fille, non. Et c'est vrai, des fois, il y en a qui vont pour draguer, ils vont chercher une femme, une compagne, un truc comme ça. Et là, elle, non, elle dit, non, viens pour danser. Ma pa ni pou dragué. Ouais, ouais. Et puis elle est sur un petit séga, parce qu'elle était en métropole, ouais, ouais, ouais. Il y a longtemps, 40 ans de cela, mais après, il y a de l'eau qui a coulé sous les ponts, hein, dans la vie de Jean-Pierre Boyer, hein. Alors, il y a des jeunes aussi, des jeunes qui émergent depuis pas mal de temps, hein, que ou èm bien, hein. Est-ce que par le fait que ou la koni les parents, ou bien sinon, c'est parce que le marmay lé bon mèm ? Mi parl de Jérôme Payet, là, par exemple, hein, ah oui, oui. Alors, d'une part, son papa, c'était un ami. Oui. Et évidemment, super, il venait me voir à Lyon souvent, et puis à la radio, et même quand je chantais là-bas, tout ça, on a sympathisé et tout. Il a chanté avec moi à Paris, le Grand Rex, tous les deux, une soirée antillaise des DOM-TOM, au Bataclan, non, au Bataclan aussi, puis chez Marco Manapany. Oui. Et puis, quand quand j'étais encore en métropole, j'écoute son fils ici, Jérôme, je dis, mais la voix, c'est comme son papa. Et j'ai beaucoup d'admiration pour Harry, pour Jérôme aussi, parce que quand je vois Jérôme, je vois Harry. Et puis ils ont le même timbre de voix. La même timbre de voix. Oui, mais en plus, Jérôme, il a sa voix après. Quand il chante, ce qui est bien avec lui, parce qu'il peut imiter son père, mais il a sa voix à lui. Il a sa voix aussi, ouais. Et puis, il a ses compositions. Je l'admire beaucoup, il chante très bien. Et puis, non, mais je trouve que c'est quelqu'un, il a du talent. Il a une voix phénoménale. Il y a pas beaucoup de gens qui ont sa voix. Ouais, ouais. Et puis, pour son âge. Un bon imitateur aussi, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Un bon imitateur, hein. Mais comme son papa. Oui, son papa aussi était imitateur, alors. Ah, bien sûr, Harry, là-bas, des soirées réunionnaises, il prenait le micro, il faisait Chirac, il faisait les trucs politiques, il faisait bail, bon, il imitait tout. Là-bas, j'ai vu imiter dans la radio, qui est la radio avec nous, la radio Pluriel, à Lyon là-bas. Mais c'est incroyable, je voyais comment il imitait, je me dis, putain, mais il a un don. Et le fils, pareil. Et maintenant, ben, quand je vois Jérôme, ben, c'est comme si, tu vois, quand je connais le papa, j'ai l'impression que maintenant, quand je cause avec Jérôme, je cause avec Harry, tu vois. Ouais, ouais. C'est pour ça que j'aime beaucoup, je l'admire. Et puis bon, ben, et son papa, il doit être content là-haut que je prends soin de son fils. Ouais, ouais, ouais. Je l'aime beaucoup, ce gamin. Ouais, ouais, ouais. Enfin, ce gamin, ce garçon, ce grand garçon. Ouais, ouais. La chanson, Chloé, qui est à la régie de l'autre côté, vient de me souffler, s'appelle Rien qu'une fois. Oui. Rien qu'une fois, hein. Dernier clip que Jérôme a fait, Jérôme Payet. Oui, j'aime bien ce clip. Ah, ouais, c'est bien, c'est très bien fait. Ouais, ouais. On regarde ça ? Ah oui. Hein ? Tout de suite. Tout de suite. Hein ? Lé bon, alor, Jérôme Payet, Rien qu'une fois, mi koné pa si sé rien qu'une fois ou rien qu'une fois, hein. Oui, c'est ça. An kréol, i di rien qu'une fois, hein. É apré, nou artrouv apré. Alé, parti. Rienk in foi, si ou gingn ékout sak moin néna pou di, mi vé dir aou sèlman ke sé ou mi yèm, é sa lé konmsa dopi moin lé jenn, la zamé shanzé, non zamé. Pa rienk in foi, moin la éséy dir aou sé moin ki la ékri tout le paké lèt ou la zèt la poubèl, parske ou té kroi lé gars té vé fé dantèl pou éséy dragé. Lé in pé vré, si na lé gars i yèm ke na in ta le shoi, i yèm ke na in ta tantine lé dan zot larèn, mé moin la pa bezoin na in ta sirèn, na rienk inn mi vé, é sé toi. La poin 10 000 fason pou moin dir aou kèl poin moin la fine tonm amouré. Sou dan ma rézon nou va rès tou lé dé, tou lé dé. La poin 10 000 fason, si mi vien ou èk moin, fo na kouraz kozé. La, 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 la. La poin 10 000 fason pou moin dir aou kèl poin moin la fine tonm amouré. Sou dan ma rézon nou va rès tou lé dé, tou lé dé. La poin 10 000 fason, si mi vé aou èk moin, fo na kouraz kozé. La, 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 la. Rienk in foi, si ou gingn ékout sak moin néna pou di, mi vé dir aou sèlman ke sé ou mi yèm, é sa lé konmsa dopi moin lé jenn, la zamé shanzé, non zamé. Pa rienk in foi, moin la éséy dir aou sé moin ki la ékri tout le paké lèt ou la zèt la poubèl, parske ou té kroi lé gars té vé fé dantèl pou éséy dragé. Lé in pé vré, si na lé gars i yèm ke na in ta le shoi, i yèm ke na in ta tantine lé dan zot larèn, mé moin la pa bezoin na in ta sirèn, na rienk inn mi vé, é sé toi. La poin 10 000 fason pou moin dir aou kèl poin moin la fine tonm amouré. Sou dan ma rézon nou va rès Ében, ankor la, toujour la, isi mèm, Bassin Labou, parmi sé flèr, parmi in limièr a larièr, in, ou la vi, i fé in ti pé dézord, lo bann limièr, in, mé lé pa grav, in. Par kont, nou antann le bri dé krapo, le bri dé zoizo isi, la, i lé, sé magnifik. Voilà, on est juste à la pénombre, hein, là, il y a, entre la limite entre le jour et la nuit, hein, et de l'autre côté, ben, néna in ti pé dézord parske normal, hein, pou fé kui manzé, i fo in ti pé, fo bien travay pou nou. Voilà, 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 hein. É néna in bon ti rougay mang osi se soir ki atann anlèr la. Hein, lé bat a la min, hein. Oui, tout lapré-midi laba, la, na Toto ki lé laba. Tout lapré-midi, té la, lé bat lo mang a la min. Mé sé dé bon kuizinié. Ah, sé dé bon kuizinié, hein. Ah, i son top. Ouais, ouais, voilà. Alors, c'est pas des émissions de cuisine que les téléspectateurs de Kanal Austral va voir ce soir, puisque c'est de la cuisine pour nous, entre nous, ça, hein. Voilà, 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 voilà. Ah, nou néna in not dalon ki lé la osi, la, avèk nou se soir, la. Gaby Laï-Kune, ousa li lé, li lé ankor la, de lot koté laba. Ouais. Gaby Laï-Kune ki lé avèk nou osi se soir. Parske zot dé i marsh souvan ansanm, zot, hein, Gaby Laï-Kune é Cristal, qui vient me rejoindre ici sur les plateaux de... Eh ben, fais coucou à Jean-Pierre Boyer et fais coucou à tout le monde aussi. Et va voir maman là-bas. Hein, allez, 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 vas-y. C'est ça, le plateau de Kanal Austral ici. Hein ? Les enfants sont les bienvenus. Voilà, voilà. Gaby, ça a été un copain depuis longtemps, hein. Ben, écoute, Gaby, ben, il se rappelle plus. Il m'a accompagné à Radio Crochet Saint-Jacques, la Croix Saint-Jacques. Il y a longtemps, il était encore avec Pédil, Michel Pédil, tout ça. J'ai dit une fois, mais il se souvient plus, il a tellement accompagné des gens. Ouais. Et moi, je sais, il m'a accompagné. Saint-Jacques, il y avait les Saint-Jacques, il y avait les... Ouais. Ah, l'église de Saint-Jacques à côté, là ? À côté, il y avait un grand... Parce qu'on est originaire de Saint-Jacques aussi, ou non ? Mais non, mais oui, mais... On a grandi un peu là. Grandi là, et puis Camélia après, Camélia après, ouais. Reltadier, Datier. Ouais. Et là, Saint-Jacques, il y avait la cour, là, et puis il y avait un grand gars, il faisait des fêtes Saint-Jacques, l'église, et maintenant c'est des maisons. Et là-dedans, il faisait des fêtes, tout ça, et puis Radio Crochet, il y avait tout ça. Et Gaby m'a accompagné là. Et puis, après, j'ai connu Gaby, après, qui chantait dans toute la, au Rose Club, à Saint-Denis, tout ça. Après, on s'est revus à Paris, là-bas, il m'a accompagné plusieurs fois, on a fait des tournées ensemble, avec les Soulmen, tout ça. Ouais, ouais, ouais. C'est un bon dalon, et puis je l'admire beaucoup. Puis, on connaît les autres beaucoup à Paris, là-bas, parce que ou la fé kan mèm presque 40 ans en France. 40 ans pile, 40 ans pile en France, et Gaby a dû faire 25 ans, je crois. Oui, voilà, vingtaine d'années. Et puis là-bas, on se voyait là-bas, et puis on a chanté là-bas, à Lyon ensemble, à Paris, à Nîmes, à Marseille. Ouais, ouais. D'ailleurs, on a des souvenirs à Marseille. Il te dira un jour qu'est-ce qui s'est passé à Marseille. Ouais, ouais, ouais. Gaby Laï-Kune qui est toujours fidèle avec vous, hein. Ah, ouais. Souvent, kan ou lé isi, ou va trouvé ke Gaby lé la osi, hein. C'est un bon ami. Mais ce soir, c'était une surprise. Vous savez pas que Gaby était là, hein. Oui, tu m'as dit, mais je savais pas, voilà. Voilà, voilà. Belle surprise. En tout cas, nou regard in ti kou in morso de Gaby qui a été fait dernièrement, Divorce pas fait pour les chiens. Hein ? Oui. Gaby néna de sé kozman défoi. La, ma demandé ousa i sort sa. Il est fort, il est trop... Fanm i komann pa lé zom, divorce pas fait pour les chiens. Ouais, ah ben, il a plein de trucs comme ça, il a fait, mais bon, il trouve des choses, ben, comment il fait, mais chacun son domaine, tu vois. Chacun son domaine, hein, chacun. Et Gaby, là, aujourd'hui, il est toujours dans la musique et aussi fort qu'avant, hein, avec son clavier et il fait encore pas mal de scènes encore, hein, voilà, voilà. Nou regard sa tout de suite, là. D'accord, Gaby. Divorce pas fait pour les chiens, Gaby Laï-Kune. Allez, bon ? Allez, bon. Allez, après, nou revien dans un instant. Boug na tout défo, kosa ou fé avèk li ? Kosa ou fé avèk li ? Si ou kèr la pil avèk sa, la pa problèm pou sa. I fo kozé, di la vérité. Apré, apré, nora poin la di la fé. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt fé shié amoin, divors pa fé pou lé shien. Fason prononsé, in zour pé arivé, in zour pé arivé. Apré di pa souplé ke demoun lé mové. Divors pa fé pou lé shien, tout demoun i koné. Le bon, bin le mové, tousa bin mi koné. Se bèl refrin mi èm bien, souvan Souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Akoz ou la marié pou regrété apré, pou regrété apré, ou la kozé. Kozman, kozman la marsé, sa la pa la di, sé la vérité. Zordi, zordi, ou di ou la oublié. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi èm bien, souvan tantine shant pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Ében, nou lé la toujour, nou lé ankor isi mèm, Bassin Labou, avèk Jean-Pierre Boyer, ki fé anou lonèr se soir d'èt avèk nou dan lémision Clip pou zot sur Kanal Austral, bien antandu, hein, Jean-Pierre. Ah, de tanzantan, ou vien fé in ti tour shé nou, défoi dé ou troi foi dan lané, konmsa, nou na lokazion de voir aou. Ou na in gran piblik a La Rényon. Ou na in piblik ki èm aou profondéman a La Rényon, hein. Sé koi se siksé-la ? Oté, mi koné pa d'où sa vien sa, mé pétèt parske, sé parske mi la toujour été fidèl avèk mon piblik, i tien sa osi. Épi le fèt osi de pa shanjé de ritm, rèsté konm tu es. Moi, je sais que j'ai pas voulu changer, faire du zouk, faire je sais pas quoi, autre truc. Donc, mais j'ai gardé ce style-là que le public m'a découvert comme ça. Et puis j'ai un respect envers mon public, peut-être ça aussi, ben, je sais pas. Et puis ma simplicité, les gens aiment bien que tu aies chanté son simple. Et puis moi, j'aime bien, mon public passe avant tout. Ouais, ouais. Moi, je suis comme ça, même déjà, ma fille, une fois, m'a dit, ouais, papa, tu es toujours en train de chanter, mais mi èm plis mon piblik ke mé zanfan. Parce que non, je sais pas pourquoi j'aime ce métier, puis j'aime le public, j'aime les gens qui m'aiment. Et puis je sais qu'ils me donnent beaucoup d'amour. Ouais, ouais. Je leur donne, mais je reçois plus avec eux, puis c'est formidable. Et puis, ah là là, je sais pas, mais sans mon public, d'une part, j'aurais pas eu 40 ans de carrière, j'aurais pas eu cette longévité. Et puis pareil, il faut entretenir, il faut les chouchouter, il faut les écouter, les aimer, et puis donner un peu de temps aussi, que j'aime donner à mon public que je vois dans la, il y a pas longtemps. Là, j'ai vu quelqu'un tout à l'heure, une dame m'a dit bonjour, elle vient de Salazie, elle fait, c'est quoi ce carrefour ? Bon. Et puis on a parlé un peu, tout ça. Bon, j'ai causé avec elle un peu, elle fait une selfie, tout ça. Et on a toujours du temps pour le public quand on croise dans le chemin, sur la route, tout ça. Même si j'ai un rendez-vous avec quelqu'un, j'ai quelqu'un qui me dit, Monsieur Boyer, oui, d'accord, allez, un selfie. Ouais, ouais, ouais. Je dis pas, non, non, j'ai pas le temps, mais c'est ça qui fait la force de l'artiste. D'ailleurs, en 2020, c'est une grande année pour vous, parce que le public n'aura l'occasion, nous dis pas plus, hein, nous dis pas plus, n'aura l'occasion d'avoir une surprise cette année avec Jean-Pierre Boyer, hein. Voilà. Et pareil, maman di amoin tout à l'heure, demann aou, avan, lavé le style de la veste en cuir. Kosa la arivé la, depuis ces derniers temps, nou voi pi aou avèk la veste en cuir. Vous connaissez pourquoi ? Esplik in ti kou. Mé isi i fé sho, isi. Ah, isi i fé sho. Isi i fé sho. Mé vréman, ou té mont sur sèn toultan avèk out vès an kuir. Sé vré, sé vré. An Frans, laba, i èm bien vès an kuir, pantalon an kuir, tousa. Ouais. Isi, ma fé bra pandan in ané, konm an konsèr trè lontan, mé le soir, ouais, i fézé in pé fré, mé apré, la, mintnan, i fé sho, ouais, i fé de plus en plus chaud maintenant. I fé de plus en plus chaud, ouais, avèk... Ou pé mèt dan lé o lé kuir, mé apré, kan t'ariv, ti shanj vit dan lé ba, parske, ouais, ben, i fé tro sho. Sé vré, moin, j'aime bien le cuir. C'était pour la petite anecdote. Souvent, quelqu'un, un chanteur, un artiste, a une petite marque de fabrique. Et nous, on avait l'impression que la veste en cuir était une marque de fabrique aussi, hein. Mais la maison, j'ai toujours ma petite veste en cuir, mais la taille a changé. Et je faisais 38, maintenant je fais 40. Et un Spencer en cuir, elle est toujours là. Ah, toujours là. Alors, je mets aux enchères un jour, hein. Voilà. Ah non, c'est vrai, toujours là. Ça, j'ai fait sur mesure, à Paris, là-bas, dans le métro, la République, un magasin, sur mesure, il y a très longtemps, j'ai payé cher à l'époque, c'était en francs. Et elle est toujours là, et puis, je sais pas qui aura le... Voilà. Mais peut-être qu'on aura l'occasion de mettre ali un jour quand l'air sera un petit peu plus frais. Non, i rant pi parske... I rant pi. La grosi. Ouais, sé 38, mé... Voilà. Non, 38, avant, j'étais plus mince, hein. Ah, ben, comme nous toutes, hein. Mais je vais donner un jour à quelqu'un, un fan qui m'aime bien, et puis qui veut en souvenir, je vais donner un jour, pourquoi pas. Ouais, pourquoi pas, pourquoi pas. Mais parler de l'air frais tout à l'heure, là, hein. On a quelqu'un qu'on connaît bien, d'ailleurs, que nous verra dans un instant, son clip, puisque vous l'avez programmé, ce clip-là, il s'appelle L'air frais. Mais la chanteuse, on ne connaît pas encore. Kisa i lé ? Ah oui, c'est Nel. Nel, oui, j'aime bien, j'aime bien. C'est une petite kafrine vraiment qui est sympa, qui a un beau sourire. Déjà une belle voix, hein. Ouais. C'est une très belle voix. J'aime bien cette fille-là. J'ai vu l'autre fois en faisant mes courses près de chez moi. On a discuté un petit peu, puis j'aime sa douceur. Elle est très simple, très douce. Et puis, elle a quelque chose, elle dégage quelque chose quand même, hein. Ouais, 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 ouais. Et puis, c'est une femme. Puis une belle cadence dans sa chanson, ah oui, une cadence. Non, elle assure. Ouais, elle assure sur scène, mais dans les clips, c'est une pro aussi. Dommage que ces derniers temps, on n'a pas eu l'occasion de revoir à elle dans de nouvelles chansons, mais mi pans ke pétèt ke li va revenir au devant de la scène. Non, elle m'a dit qu'elle revient, là. Elle revient. Non, parce que elle avait un enfant, tu sais, qu'une femme a un enfant, elle prend soin de son enfant pendant un an, 2 ans, mais après elle revient, comme font pas mal de gens, hein. Bien sûr. Mais elle m'a dit qu'elle va revenir, elle nous garde des belles surprises plus tard. Voilà, voilà. Et d'ailleurs, la surprise qu'on fait Nel ce soir, c'est de remettre son clip un petit peu là, en diffusion, tout de suite. Oui, et puis je veux qu'elle revienne sur scène parce que elle a encore à donner, elle a encore la voix, et puis son public, elle a encore un public, et puis Nel, reviens-nous. On a besoin de toi, reviens sur scène. Alors, mais tout de suite, le clip de Nel que Chloé a déjà calé là-bas en régie. Et le titre, bien entendu, en référence peut-être à la veste en cuir tout à l'heure, L'air frais. Oui. L'air frais. Voilà, nou regard sa tout de suite. Après, ben, nou lé toujours là, hein. Oui. Nou lé toujours là, nou, hein. Allez, à tout de suite. Week-end la fine arivé, semèn la té bien difisil, fatigé, tou lé zour la Mi di, ou baré, lé dé kolé la. Bouzé. Shanj, in. Le tan la pas tro vit, week-end té paré tro kour. Mèm si le sujé nou évit, fo déza nou pans le retour. Non, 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 mi vé pa désann dan lé ba, mé la mèr nora bonpé souvenir. Bon moman nou la pasé, in afèr isi, oblizé nou va retourné. Oblizé nou va retourné. Alon réspir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. I fo ke nou sava aprésié dan la foré, dan la natir. Alon réspir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. I fo ke nou sava aprésié dan la natir. Alon réspir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. Alon dan lé o, alon dan lé o. Alon réspir lèr fré se week-end. Alon dan lé o, alon mont la plèn. Alon réspir lèr fré dan la natir. Ah, Jean-Pierre, nou lé toujour la. Hein ? Oui. Oui, nou lé ankor la, hein. Nou bouz pa. Sa, sé in bèl émisyon, sa. Mé, ah, ou na tèlman d'anekdot, ou na tèlman d'istoir a rakonté. Sé vré ke ou la u in gran pasaz an Frans, oui, mintnan a La Rényon. Avan, sété La Rényon osi. Donk, tousa la formé in istoir ke domin, ou pouré mèm ékrir out, mé koi, mi di domin, non, ou la déza ékri out mémoir. Mé ou koné ke ma pansé, ou la déza ékri out mémoir. J'ai pas tout dit, mais j'ai envie de refaire un livre pour des choses que j'ai pas dit. Des projecteurs au feu de la rampe ? Du bidonville au feu de la rampe. Voilà, du bidonville au feu de la rampe, mon livre. Voilà. Et des fois, je dis, ben, j'ai pas tout dit dans mon livre, hein. Ouais, ouais. Parce qu'il y a tellement de choses à dire, mais c'est vrai, j'aimerais bien un jour de refaire un autre livre, de parler autre chose. Dernièrement, on était ensemble, tu m'as dit qu'il y a un deuxième tome. Le premier tome, le deuxième tome, il y a une suite. Non, non, je refais, comment dirais-je, une édition, une nouvelle édition. Une deuxième édition parce qu'il n'y avait plus d'autre édition. Ouais, ouais. Mais là, j'aimerais bien faire un autre livre, de parler autre chose, et que, parce que je n'ai pas tout dit de mon livre, que j'ai beaucoup de choses à dire. Ouais. Les coups que j'ai gagnés, les méchants qui m'ont fait du mal. Ah, ça existe, ça ? Mais tu es tellement gentil, Jean-Pierre. Comment on peut voir des méchants autour de toi ? Des fois, il y a des gens qui sont jaloux. Ils sont jaloux que tu... Ouais, là, là, là. Et puis, il y a des hauts et des bas dans la vie. Bon, des choses, je sais pas tout dit. Et puis, voilà, dans la famille aussi, ben, de tout. Mais c'est vrai qu'il y a tellement de choses à dire. Ouais, ouais. Des fois, j'aimerais bien le dire. Et puis, comme ça, il y a des traces. D'accord. Le livre est toujours disponible ? Oui, le livre est toujours, oui, ça se vend bien, bien. On peut retrouver où ça, ton livre ? Alors, la Fnac, bien sûr, et puis l'espace culturel Leclerc, et puis quelques, Saint-Denis, libraires, on trouve aussi quelques libraires, Saint-Leu, Étang-Salé, Saint-Gilles, ouais, il y en a. D'accord, alors, hein. Alors, tout à l'heure, il y a Cristal qui est venue me voir ici, là, hein, et tu as trouvé ça super mignon qu'elle vienne en plein milieu de notre interview ici, parce que toi, les enfants, tu aimes ça, et d'ailleurs, tu as une chanson, Je voudrais les voir grandir. Grandir. Oui, alors, explique-nous un petit coup cette chanson-là. Cette chanson, j'ai écrit pour, parce que moi, j'ai deux petits-enfants qui sont en métropole, une petite fille et un garçon. Ah, ça tombe bien parce que je voulais, hier, je faisais la marche, il y a un monsieur qui m'arrête sur le vélo, il me dit, « Monsieur Boyer, la chanson que j'ai vue sur Kanal Austral, Petits enfants, là. » Il dit, « Eh, c'est tes enfants là-dessus ? » Il me dit, « Non, c'est l'enfant de mon neveu. C'est mon neveu qui est dedans avec sa femme, tout ça. » Oui, oui. Et un petit coucou à Eva, et qui est dedans, et puis avec Ethan, et puis Sylvie, la maman, et puis Laurent, mon neveu, qui est dans le clip. Coucou, ils sont de Grand-Coude. Oui. Et ils sont super, les gens de Grand-Coude. Un jour, il faut que tu ailles à Grand-Coude tous les deux, faire visiter un peu le thé enchanté. Voilà, voilà, voilà. Ok ? On ira faire un tour à ça. Alors, maintenant, explique-moi, je voudrais voir grandir mes petits-enfants, cette chanson-là. Alors, j'ai écrit pour mes enfants parce que comme j'ai deux petits-enfants, au début, j'ai ma petite fille. Mon fils est venu ici en 2014 et puis j'ai pas pu écrire. Ça a pas déclenché. Un an après, ma fille dit, « Papa, je suis enceinte. » Elle a un petit garçon. Dès qu'elle m'a dit ça, et puis, qu'est-ce qui s'est passé ? J'ai écrit « Je voudrais les voir grandir ». Heureusement, parce que j'aurais fait la chanson avant, c'était pas bon, parce que j'ai ma petite fille. Là, j'ai dit, bon, j'ai attendu comme si quelque chose m'empêchait d'écrire la chanson. Et puis quand j'ai fait mes petits-enfants, au pluriel. Oui. Et là, j'ai fait cette chanson. En plus, c'était émouvant. Et moi, j'aurais aimé voir mes enfants dedans, mais ça tombe bien. Mais là, dans le clip, il y a les, de même, c'est la famille, parce que c'est les cousins, les cousines de mes petits-enfants. Ouais, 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 ouais. Et comme ils sont en métropole, j'ai pas pu faire avec eux. Ouais, ouais. Et tout le monde pensait mes enfants là-dedans, me dit non, mais, et c'est marrant, en plus, mes petits-enfants, il y a un qui est blanc et un qui est métis. Ouais, ouais. ti fiy métis, ti kafrine, épi mon ti zorèy, ti blan. Ah, c'est merveilleux. Dans le clip, c'est pareil, tu vois, c'est l'inverse. Ouais, ouais. Et c'est pour cela que j'ai écrit cette chanson pour mes petits-enfants. Et ça touche aussi, parce que toi aussi, t'es papy aussi, toi. Oui, ben, tu vois pas, ah, vient d'arriver, la Cristal. Mais tout le monde, oui, oui, on change avec les petits-enfants après. Et puis, mais souvent, les papys, les mamies, on est plus proche de nos petits-enfants que nos enfants, parce que, je sais pas, il y a quelque chose, on est plus attiré par, on le gâte plus que nous. Ouais, ouais. C'est le dernier bout qui reste, oui, voilà, le dernier qui reste. Le dernier qui reste. Quoiqu'après, des fois, on a aussi les petits, ah oui, petits-enfants, hein. Mais ça m'arrive, c'est vrai, ok, bah, ça m'arrive. Voilà, exactement. Mais, ben, mais moi, je suis content, j'ai écrit ça parce que, oh là là, et en plus, ça touche tous les gens, tous les papys, tous les mamies, et même les futurs mamies. Ouais. Et là, j'ai vu ça l'autre fois, les gens me disent, ah, monsieur Boyer, mais qu'est-ce que ce sont... Mais, et tout le monde, je chante ça dans les soirées, ça dépend des soirées, mais les gens, ils sont là, dire, ah, ils pensent à leurs petits-enfants qui sont en métropole, parce qu'il y en a aussi, je suis pas le seul. Alors, il me dit, ah, mais ils sont contents de, ouais, ouais, ouais. La chanson est pour eux aussi, quoi. Ouais, ouais, hein. Et là, voilà, la chanson, elle est pour vous, téléspectateurs de Kanal Austral. Allez, on va regarder. On regarde tout de suite ce clip-là, hein. D'accord. D'accord ? Allez, je voudrais les voir grandir. Les voir grandir. Voilà. Nou doné dé bo pti zanfan, sa nou réjoui profondéman. Sé le pli bo kado de ma vi. Pour tout cela, je vous redis merci. Nous vous avons bien éduqués. Les petits ont fait des progrès. Ils sont les fruits de nos entrailles. Je ne voudrais pas qu'ils s'en aillent. Je voudrais les voir grandir, mes petits enfants. Je voudrais les voir vieillir, mes petits enfants. Dans leurs veines, j'ai un peu de mon sang. Je les aime à plus de 100 %. Je voudrais les voir grandir, mes petits enfants. Je voudrais les voir vieillir, mes petits enfants. Dans leurs veines, j'ai un peu de mon sang. Je les aime à plus de 100 %. Extrait de l'album de Jean-Pierre Boyer, Alala nout séga. Depuis le jour de leur naissance, je ne fais pas de différence. Ce sont les prunelles de mes yeux. Vous nous avez rendus heureux. Quand je vous vois, j'ai envie de vivre ce grand bonheur qui m'enivre. Et pour toujours, jour après jour, tous ces beaux moments d'amour. enfants. Je les aime à plus de 100 %. Je voudrais les voir grandir, mes petits-enfants. Je voudrais les voir vieillir, mes petits-enfants. Dans leurs veines, j'ai un peu de mon sang. Je les aime à plus de 100 %. Je voudrais les voir grandir, mes petits-enfants. Je voudrais les voir vieillir, mes petits-enfants. Dans leurs veines, j'ai un peu de mon sang. Je les aime à plus de 100 %. Je voudrais les voir grandir, mes petits-enfants. Je voudrais les voir vieillir, mes petits-enfants. Dans leurs veines, j'ai un peu de mon sang. Je les aime à plus de 100 %. On est encore là, Jean-Pierre, hein ? Oui. Dernière ligne droite, dernière partie. On a passé quand même pas mal de temps ensemble, là, ce soir-là, ici même, Bassin Labou, tu vois. Même la nuit la retrouv anou. Oui. Hein ? En plus, j'ai ramené du soleil, t'as vu ? T'as ramené du soleil, là, hein, tout à l'heure, quand t'es arrivé, hein. Ah, c'est moi qui ai mis le soleil. Voilà, voilà. On a commencé, il faisait un petit peu clair. On m'a dit, hier, il pleuvait, hier, il pleuvait, aujourd'hui, ouais, il pleuvait. Non, mais j'ai appelé, ah oui, je vais... Ah, ouais, ouais, je sais. Et puis là où tu habites à Saint-Gilles, là-bas, tu as toujours du beau temps. Tu ramènes un petit peu. Voilà, c'est bien, c'est bien de partager. J'aime le partage, ouais. Voilà, voilà, voilà. On va finir l'émission avec encore un morceau de toi, Jean-Pierre, avec un séga, là, hein, maintenant, un bon séga qui bouge, hein. Oui. Et tu aimes ça aussi, les ségas qui bougent, hein. Ah, bien sûr, parce que dans mes soirées, comme je dis, les gens, là, quand les gens me contactent pour une soirée privée, je fais d'ailleurs baptême, mariage, communion, anniversaire, je leur demande d'abord, qu'est-ce que vous voulez comme chanson ? Slow, séga ? Ils disent, ah non, deux slow, deux séga, même fait. Et les gens, ils sont... Il y en a qui m'ont catalogué sur les slow, mais là, ils voient bien que je peux faire que du séga, ou à la demande, s'ils veulent, hein, ouais, ouais, je fais. Et c'est pour ça, d'ailleurs, dans mes albums, il y a toujours plus de séga que de slow. Ouais, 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 ouais. Ces derniers temps. Hein, ces derniers temps. Mais même avant, même avant aussi. Oui, je te jure, ouais, ouais, ouais. Et je montrais tous mes 45 tours, tous mes vinyles, mes vinyles et mes CD. Il y a plus de... Plus de séga. Plus de séga, bien sûr. Ouais, ouais. D'accord, alors, ok, ouais, ouais, merci beaucoup, alors, Jean-Pierre. Écoute, c'est moi qui te remercie, c'est gentil de m'avoir invité. En plus, non, le plaisir était pour nous, le plaisir était pour aussi nos téléspectateurs de te voir de temps en temps comme ça, parce que c'est très bien de, ben, oui, parce que ça fait longtemps qu'ils m'ont pas vu. Ça rend service de te voir un petit peu, hein. Tu ramènes cette gaieté quelquefois qui nous manque. C'est gentil, merci. Voilà. Et puis moi, je suis très touché de... Et encore merci au public parce que si, des fois, mi di kan mèm 40 ans de carrière, 40 ans cette année, mais des fois, mi di, je réalise pas, mi di, té, comment, c'est un beau cadeau que le public m'a fait, tu vois. C'est le public que je dois tout ça. Et je remercie vous toutes, et puis vraiment, je sais pas comment te dire, et puis toi aussi, Jean-Claude, merci, Kanal Austral, toi, Julie, ton équipe, ta fille, Chloé qui est en régie, même Richard qui n'est pas là. François qui est derrière la caméra, et puis Richard qui était là tout à l'heure, oui, Richard aussi, qui est reparti là. Toute ton équipe, je remercie infiniment. Voilà. Et vraiment, et toi, tu fais beaucoup pour nous aussi, Jean-Claude, merci infiniment. Et je sais que tout le monde te regarde partout, même en métropole. Un petit coucou, ah oui, un petit coucou aussi à nos amis de métropole, nos compatriotes qui sont là-bas, dans le froid, qui ont la grêle, là, hein. Ah oui, il y a la grêle. À Paris, il y a la grêle. Quelqu'un m'a envoyé une vidéo, la grêle qui est tombée là, sur le balcon. Ben, bon courage, mes amis. Et puis, je suis désolé, ben, je pense à vous quand même. Mais le soleil pour vous, je sais pas si je peux envoyer de métropole. Ça va, le temps que ça arrive, ça fond. Ouais, ça va fondre. Ouais, ouais, ouais. Ici, je peux, à Bassin Labou, mais là-bas, c'est trop loin. Ouais, quoique la poste actuellement fait des miracles, hein. Ah oui, c'est vrai. Mais c'est vrai, on oublie souvent. Et puis un petit coucou aussi à tous les gens. Ah oui, à Rodrigues qui nous regardent. Une fois, j'étais à Rodrigues, les gens m'ont reconnu. Oui. Ils voient Kanal Austral. Seychelles, pareil, ouais, pareil. Seychelles, tout le monde regarde aussi. Là-bas, j'ai pas été, mais je sais. Mais après, Madagascar aussi, on m'a dit qu'on me voit. Maroni, comment on appelle ça ? Mayotte. Oui, Mayotte aussi, Mayotte aussi, souvent, hein. Beaucoup de gens à Mayotte, aux Comores aussi, on est. Ouais, on voit Kanal Austral, automatiquement, on voit tous les artistes. Et on oublie souvent de faire un petit coucou à ces gens-là, hein. C'est vrai, on pense qu'à La Réunion, à la métropole, mais aussi les îles de l'océan Indien qui nous regardent. Et un petit bisou à vous toutes, et puis merci encore de votre fidélité, et puis Mi èm azot tout. Voilà. Merci beaucoup, Jean-Pierre. Merci, Jean-Claude. Ok, hein, nou fini tout de suite avec ce clip, Alala nout séga. Alala nout séga. Allez. Lé bon ? Ouais, lé bon. Ok, voilà. Et puis nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, bye bye et à la semaine prochaine. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Mèt out mizik anlèr, pa bezoin tué la pèr. Sa mont lo mond antié, lé fasil pou dansé. Mi èm mon folklor, sa mèm nout trézor. Amenn ali Paris, sa nout mélodi. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Sa nout vitamine, sa nout rasine, la dans tèr a tèr, amontwé lé fièr. Aswar sé la fèt, kas pa out tèt, vien nou va dansé, vien na défoulé. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Sa nout fièrté, sa nout libèrté, na mèt ali anlèr, mèm si lé pa binèr. Fé roulé séga la, alala nou lé la, sa mèm nout séga, sa nout promié pa. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm La Rényon. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga, maloya, sa mèm nout nasion. Alala nout séga, mèt ali anlèr séga.